E Sindicato Internacional di Futbolistanan Profesional, FIFPro, ta yamando su miembronan pa un boicot di Mundial 2022 na Qatar. Si e weganan lo mester tuma lugar den zomer, manera ta custumber, asina vicepresidente Felipe Piat a bisa awe. Nos no ta hunga futbol den un temperatura di 45 pa 50 grado Celsius. Esey ta hopi peligroso. No solamente pa e 22 hungadornan, referee, asistente, pero pensa tambe riba fanatico. Y e tin tur tur rason. E prome Humada Cup di ahedrez organisa pa Federacion di Ahedrez di Aruba tabata un exito. Hobennan y adultonan di diferente pais den Caribe a participa den Humada Cup 2013, unda cu den categoria Open, ganador a resulta Ryan Harper, kende a ricibi 2.500 dollar. Na di dos lugar, Mark Joseph y Roger Matteoi empata, tur dos a ricibi 1.250 dollar. Den Challenger Group, Mark Bueno y Sherman Maduro a termina empata na prome lugar y ambos a ricibi 1.250 dollar. Categoria di dama, Rosangela Dos Ramos y Tesora Ov a empata na prome lugar y a ricibi 625 dollar cada uno. Team Arbiter di Barbados satisfecho cu e organisacion. It's very good, actually. I'm impressed with the venue. The players are doing well. The tournament is going quite well. Yes. As an arbiter, it's a hard job checking all the tables, how it is. So, well, it comes with the territory, I guess. By experience, it's easier. It's easier if you're an experienced arbiter, yes. You walk around, you see the players, the challenger group. Do you see top players in there? Well, yes. It's actually it's quite open. With the large number, the pairings are throwing up some very interesting results, yes. So let's say the Humada Cup from Aruba is a high level. Yes, it's indeed it's a high level, especially in the challengers. It's quite open. Yeah, I cannot choose a winner just yet. No. The Humada Cup here, the organization, you see Aruba can organize more events of chess in Aruba? Of course, yes. They have the potential to do great things, to have great tournaments here. Yes, indeed, they do have that. So you, as a chief arbiter, you could give the recommendation to FIDE, everything about that? Oh, for sure, for sure. I will recommend that they do another tournament in this magnitude for sure. Aruba organisa Humada Cup, tabata un reto. E ta un challenge. Te aki, claro, tin cos chikito cu no ta bay manera bo kier, pero pa fafo, hende ta ripara y tur hende ta gosando di e torneo y nos ta mirando cu, like nos bisa, tin un impacto riba esun cu ta hungando y vooral pa Aruba mes, dus nos hungadornan. Esey ta positivo. Esnan cu bin di exterior, ta, nos bisa, tur di nan bin cu un hefe di delegacion y un kico nan con nan resposta ta cu e facilidad pa un torneo aki? Wak, di mes cu ora bo wak e facilidad e ta hopi great, e ta hopi bunita, hopi zuiver. Pero claro cu nan kier otro cosnan secundario, por ehempel, nan kier un bon WC, nan kier un lugar cu nan por bebe, nan por come, etc. Cu tur ta aki nan. Dus e ambiente, e opstelling, e setup, cu bo ora bo ta cana aki den y con bo ta wak, e ta gewoon hopi bunita y tur hende ta bisa esey. Te ora cu tur cu bin afo keda satisfecho cu e palabranan di elogio so nan tin pa e organisadornan aki? Wak, no ta elogio so, claro bo tin criticanan constructivo cu nan chikito cu nos no ta sa, cu nos no ta por, nos no ta un pais cu den ajedrez nos haya un fondo financiero hopi halto. Dus lo cual nos tin cu por valor cu y nos a haci'e. Dus riba tur cos cu nan tin un critica constructivo, nos tin un contesta argumenta academico anto y pa e siguiente torneo nan, si nos sigui cu e torneo aki, nos ta bay mehora esey, pero in het algemeen nan ta gosando, esey ta importante. Bon, nos tin un pabien na Federacion di Ahedrez Aruba cu ta sa di un bon torneo den otro y sigur sigur pa otro aña sigur lo tin otro torneo internacional di ahedrez aki na Aruba. Pabien na e organisadornan.